Hai guys, welcome back to my channel. Nama aku Raihan. Nah, malam ini aku mau diuap pakai alat ini. Namanya steamer dan larutan minyak kayu putih. Fungsinya sehat sekali loh. Ini bisa menghilangkan virus yang ada di tenggorokan kita sama virus yang ada di hidung kita. Nah, caranya kayak gini nih guys. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Oke, sampai di sini dulu ya videonya. Salam sehat guys. Bye.